ununnoy amang palukma itinatangken anakem. Iti baton lagip ni Don Claro M. Kaluya. Naulpit unay. Luluwang ay parukpok to'y pusok, tinangyagos ito'y plumak, tapno iletrak tinakakalkaldaang asasedek. Nupayamok unay nga awan pa kay mudingan na, ngarit naen day taman ang idadanes nga pusom. Kendimet may kari apagtaingan nga utuben, day tanaranggas a panunot mo. Aywen, ading ko, tanabayagen nga to'y barukong ko, nungan nati kasamitan a panagayat. Nabayagen na to'y pusok, nagbalin aburayok, tinaalumamayan nga asasog. Ket nabayag meten, gugguguran, ti kapapaitan na ranggas, ngemaya, amangan asaem, tadi man la matignay day takasim, idinto takapkap ne kam nga ruden nga saan nga maksay, uray intun kaanuman, tibileg ni ayat anakay aywak, agan anwak ading ko, anihat yaramidek, kasano ti pamuspusak, tapno magunod ko kadagitan nagrasyaan a bibig mo, ti uray pispisilay nga balikas, amang ilawlawag iti pudno a pagbanagak. Kayat mon saman laeng nga maluyoy daytoy biyag ko, iti kadalman iti dariwangwang ni patay, ket do isu ti tagiragsakem, ken paggugustom alak amek, nga man nga ulimkem, nga awan ken ka ti panakay karik. Ampunay, kabsat ko, nga dagop dagiti napasdekan ngon unoy, nga lumtaw iti nakakaasya barukong ko, agbalinda at alaytay, da itanagitahan nga ulpit mo, gapuna nga tutituok ko, kensa sa enek ko tiragsakem, dupagek laeng ti umasog. Tapnon di malanganan day tapusom, itilinglingay na ken taraon. Tuy tutuukem. Dakilan niyang kumayarin,